Мӕздӕджы ацӕргӕ адӕмы хӕдзары цӕрджытӕн ӕнкъард кӕнынмӕ рӕстӕг нӕй. Зарджытӕ, кӕфтытӕ, уӕдӕ ӕрмдӕсныйады дӕр сӕхи фӕлварынц. Иу ныхасӕй сын раздӕр рӕстӕг цӕмӕннӕ фаг кодта, уыдоныл ныр иууылдӕр ӕххӕссынц. Сӕ зӕрдӕтӕ та сын кӕддӕриддӕр тавы хъӕрмуд ныхас. Кӕрӕдзи ам рагӕй дӕр нымайынц иу бинонтыл. Бӕлвырддӕр ме мкусджытӕ радзурдзысты. Хъӕлдзӕгӕй кафынц, кӕд кафты фӕзӕн йӕ астӕумӕ нӕ рахизынц, уӕддӕр. Сӕ алы къухы змӕлд, къахы айст дӕр иннӕ цӕрджытӕн удӕнцӕгӕн хӕссинаг. Бирӕ фӕцӕрынӕн ахсджиаг фӕрӕз, зӕгъгӕ, амы цӕрджытӕй бирӕтӕ фӕзӕгъынц сӕ боны фӕткӕй. Уӕвгӕ сӕхи нанатӕ ӕмӕ бабатӕ хонын дӕр нӕ уадзынц. Ӕрвылбон ӕрхъуыды кӕнынц ногдзинӕдтӕ, цымыдисаг архайдӕй саив кӕнынц сӕ бон. Дзырдӕн, Мария гыркъотӕй хъазӕн кӕнгӕйӕ йӕ ӕмбӕлтты ахуыр кӕны зарын. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй свӕййынц ӕцӕг бинонтау ӕнгом. Малиновый звон на заре, Скажи моей милой земле. Радость души. Обязательно я должна зрителям, если зритель смеется и подпевает, значит, хоть какая-то я, но артисточка. Ам алы адӕймаг дӕр у цавӕрдӕр курдиатӕй хызт. Сӕхи хъуыдымӕ гӕсгӕ сын ацы хъуыддаджы сӕ кар къуылымпыйы хос нӕу. Фӕлӕ уӕлдай аргъ кӕнынц, кусджытӕ сыл куыд узӕлынц, уымӕн. Уыдонӕн раргом кӕнынц сӕ зӕрдӕ, фӕкӕнынц сын сӕ сусӕг ныхӕстӕ. Уӕдӕ кӕрӕдзийӕн бӕрӕгбӕттӕм цавӕр лӕвӕрттӕ скӕной, уый дӕр зонынц. Жалоб никаких нет. Кормят хорошо. О, щечки. Внимание, когда бы не обратился за чем-то, не откажут. Вот халатики мне подарили такие, как я пришла, и они мне подарили. Спасибо большое. Я низко кланяюсь. А заведующая наша, это ангел какой-то. Мӕздӕджы уагдоны ис дыууын адӕймаджы, алкӕмӕн дӕр ис йӕхи истори, йӕхи хъысмӕт. Фӕлӕ сӕ ӕнгом кӕны ӕрмӕстдӕр иу хъуыддаг – ам ссардтой сӕхицӕн хӕдзар. Ам сӕм куыд зилынц, уый алкӕмӕн дӕр у сӕрмагонд, дохтырты амынддзинӕдтӕм гӕсгӕ. Сӕ боны фӕтк, хӕрд ӕмӕ тезгъойы рӕстӕг. Сӕйрагдӕр та сын ис ныхасӕмбӕлттӕ. Уый та директоры хъуыдымӕ гӕсгӕ у сӕйрагдӕр. Самое главное для них это внимание и общение. Вот самое главное. К нам приходят и детки, да, вот с поздравлениями, к нам приходят и артисты с, вот, с Дворца культуры, казаки Терека у нас, у нас и военный оркестр приходит. Вот самое главное для вообще людей старшего возраста – это общение, это внимание, чтобы их выслушали, чтобы их поняли, чтобы их пожалели. Вот, да, вот не столько даже их болячки, вот не настолько это, вот столь, вот просто общение, человеческое общение, что они у нас даже висит, да, душа, мы, душа молода, да, вот даже возраст у них, вот 91 год, 85, главное, чтобы они были душой молоды. Это самое главное, чтобы они не сникли, не сели, не, вот, не пустили руки, а вот старались, как бы, и мы стараемся, чтобы они были вот в таком тонусе. Ацы хӕдзары иунӕгдзинадӕн бынат нӕй. Иумӕ цин кӕнын ӕмӕ зӕронды бонтӕ ӕрвитын. Уӕдӕ сын ӕрвылбон хорз зӕрдӕйы уагимӕ уӕвынӕн та ӕххуыс сты бӕрӕгбӕттӕ. Ног азмӕ нырма цалдӕр мӕйы хъӕуы, фӕлӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ ныридӕгӕн сӕ тӕмӕны бацыдысты. Бӕрӕгбон хъӕздыг уыдзӕн ирд равдыстытӕй. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзгойты Алинӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстон хабӕрттӕ.